מיר האבן היינט געלערנט בבא בתרא דף י"ט, און מיר זעהן מ'וועט רעדן אפאר עטליכע זאכן דא אין די סוגיא. קודם כל, די גמרא האט געקלערט א שאלה, איבעיא להו וסד בסיד או סד בסיד תנן. אונז האבן גערעדט, אונז האבן געלערנט די דף האבן גערעדט וואס איז וואס איז צוויי גירסאות איז דא אין די כתבי ידות אין די משניות, כתב יד פארמער, כתב יד קויפמאן, נישט יעצט איבערגיין יעדע נקודה. למעשה וואס די הלכה? למעשה וואס פסק'נט מען? די גמרא האט געקלערט די שאלה, שאלה איז וואס פסק'נט מען? איז די הלכה איז דא מחלוקת ראשונים אין די דין. די רא"ש אין סימן ד', די רא"ש זאגט אז וויבאלד ס'איז לא איפשטא הך בעיין, וויבאלד די גמרא למעשה נישט פושט געווען די שאלה, דהיינו ביי די דינים פון די רישא פון די משנה צו ס'דארף זיין ביידע צו נישט, ממילא איז הלכך אם עשה אחד מהם, אויב א מענטש האט געטון איינע פון זיי, איז אין כופין אותו לעשות יותר, קען מען אים נישט צווינגען צו מאכן מער. אזוי זאגט דער רא"ש, דאס איז די פשט פסק פון דער רא"ש, אויב מען האט געטון איינע פון זיי קען מען נישט צווינגען צו מאכן מער. דער רמב"ם אבער, אנפאנג פרק ט' אין הלכות שכנים, פסק'נט דער רמב"ם אז מען דארף ביידע, דער רמב"ם פסק'נט אז מען דארף ביידע, דער רמב"ם פסק'נט אז מען דארף ביידע. אזוי שטייט אויך אין טור אין סימן קנ"ה בשם דער רמ"ע, דער טור אין סימן קנ"ה בשם דער רמ"ע פסק'נט אויך אז מען דארף ביידע. איז נאכאמאל, שיטת הרא"ש איז אז מען דארף נישט ביידע, ווייל אויב איינער האט געטון איינע פון זיי קען מען שוין נישט צווינגען צו מאכן די אנדערע זאך, און מה שאין כן די שיטת הרמב"ם און שיטת הרמ"ע, דער טור ברענגט אראפ די רמ"ע, ר' מאיר הלוי אבולעפיא, און דער רמב"ם און דער רמ"ע האלטן מען דארף האבן ביידע, און דער טור ברענגט אז די טאטע דער רא"ש, זיין טאטע דער רא"ש האלט אז ס'איז גענוג איינע פון זיי, אין שולחן ערוך אין סימן אין סימן קנ"ה סעיף י' פסק'נט אזוי ווי דער רמב"ם, דער רמ"א אין סעיף י"ח ברענגט אראפ ביידע דעות. בפשיטא איז משמע אז לויט די רא"ש איז גענוג איינע פון זיי אפילו לכתחילה, וויבאלד ער האט געמאכט איינע פון זיי איז שוין מעג ער שוין לכתחילה גיין סומך זיין אן מאכן די צווייטע, אזוי איז אויך די לשון הטור אין סימן קנ"ה בשם הרא"ש איז אויך משמע אזוי, אז אויב ער האט מרחיק געווען ג' טפחים דארף ער נישט מאכן סד בסיד, און אויב ער האט געמאכט סד בסיד דארף ער נישט מרחיק זיין ג' טפחים, אזוי שטייט אויך אין די גאון אין ביאור הגר"א אין סימן קנ"ה, און אזוי איז אויך מבואר אין ש"ך סעיף קטן ח', אבער מצד שני דארף מען אויסרעדן די קצות אין סעיף קטן ה' און אין סעיף קטן ז' און די נתיבות אין סעיף קטן י"ט, זיי נעמען אן נישט אזוי, זיי נעמען אן אפילו אויף די רא"ש לכתחילה דארף מען מאכן ביידע, נאר בדיעבד, וואס מיינט בדיעבד? בדיעבד לכאורה מיינט מען למשל אויב מען האט למשל געמאכט סד בסיד, איז עס שוין בדיעבד, גיין יעצט זאגן אז דארפסט מרחיק זיין ג' טפחים, וועט ער דארפן גיין צו פאטשקען די גריב, לכאורה אזא מין אופן, איז דעמאלטס בדיעבד טאקע, דעמאלטס האלט דער רא"ש אז מען דארף נישט גיין מרחיק זיין מספק. על כל פנים, איז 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 לויט דעם קען זיין ס'נישט קיין מחלוקת די רמב"ם און די רא"ש, עיין בית הלוי חלק ב' סימן מ"ו, שאין כאן מקום להאריך. על כל פנים, למעשה קומט עס אזוי, למעשה האבן מיר דא א מחלוקת די רא"ש מיט די ראב"ד, די רא"ש מיט די טור, יא אזוי קומט למעשה אויס, אז אנטשולדיגט, די רא"ש מיט די רמב"ם, שיטת הרא"ש איז אז וואס אז וויבאלד די גמרא בלייבט א ספק איז ממילא בעצם אז איינער האט געטון איינע פון די צוויי קען מען שוין נישט מחייב זיין צו טון צו טון די צווייטע זאך, און שיטת הרמב"ם איז און שיטת הרמ"ע איז אז מען דארף טון ביידע. למעשה וואס איז דא מחלוקת דא? איז פשט אין שיטת הרמב"ם איז קודם כל דא א וועג וואס לויט דעם איז עס איז עס איז עס איז איז נישט איז עס בעצם זייער פשוט, איז דער מגיד משנה לערנט פשט אז וויבאלד די לשון הגמרא איז געווען פשיטא דוסד בסיד תנן, יא, די גמרא האט געוואלט פושט זיין די בעיא פשיטא דוסד בסיד תנן, איז אפילו טאקע די גמרא איז דוחה ניין אז לא דמי, איז די רמב"ם געלערנט אז לא דמי איז דחויה בעלמא, אזוי ווי אסאך מאל געשמועסט, די גמרא, די גמרא איז, כל זמן די גמרא קען זאגן אז האסט נישט קיין ראיה גייט די גמרא עס אויסרעדן, דאס איז א חלק פון די וועג וויאזוי די חכמי הגמרא אפערעיטן, כל זמן ס'איז נישט 100 פראצענט געפרואווט גייט מען זאגן די צווייטע צד און די צווייטע צד. אבער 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 למעשה ס'מיינט נאכנישט צו זאגן אז וואס האט די גמרא געהאלטן ס'איז א גוטע אז אז ס'איז א דיחוי אז ס'פרעגט אפ, בפשטות איז נעם וואס שטייט אין די משנה צוויי עקסטערע פעלער איז קען מען ברענגען א ראיה אז וואס אז די רישא איז וסד בסיד דתנן די סיפא איז או סד בסיד דתנן ממילא קומט אויס אז וואס אזוי שטייט אויך משמע אויך אין הגהות מיימוניות פון רמב"ם אז ער זאגט די מקור פון די רמב"ם צייכנט צו די ספק פון די גמרא און משמע אז וואס אז די פשט איז אז אנטשולדיגט איז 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 אזוי איז אויך משמע. אזוי שטייט אויך אין עליות דרבינו יונה און חידושי רשב"א, חידושי ריטב"א דא אויפן פלאץ, זיי ברענגען די פשט אין די רמב"ם, זיי זענען מסביר פשט אין די רמב"ם איז ווייל די רמב"ם האט אויך געלערנט פשיטא, אזוי זאגט אויך די ביאור הגר"א אין סעיף י' אות כ"ו בשיטת הרמב"ם. קיצור לויט דעם מהלך קומט אויס דער רמב"ם וואס פסק'נט דארף האבן ביידע איז מיט דעם וודאי, די רמב"ם האט פשוט, די רמב"ם האלט אנדערש ווי די רא"ש, די רא"ש האלט די גמרא בלייבט בספק, ממילא האלט ער אז דו קענסט נישט באצווינגען יענעם צו מאכן ביידע הרחקות נאר האבן געטון איינע פון די צוויי הרחקות. לויט די רמב"ם האט די גמרא האט בעצם גע'פסק'נט באופן ודאי אז מ'דארף האבן ביידע, יא, ווייל פשט איז ווי מ'גייט געשמועסט אז ער לערנט אז זיי האלטן אז איינמאל די גמרא זאגט פשיטא פשט איז דא א פסק בתורת ודאי אז מ'דארף האבן ביידע. אבער אין די גר"א אין ביאור הגר"א אין סעיף י"ח, יא, איז דארטן איז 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 ער מסביר באופן אחר פשט אין די רמב"ם. יא, וואס פשט אין די רמב"ם? די רמב"ם האלט אז ביי ספק הרחקות נזיקין גייט מען לחומרא, דהיינו דארט גייט די גאון. אזוי ווי די פשטות אין די גמרא, די גמרא איז געבליבן בספק, יא, נישט ווי אונז האבן יעצט געזאגט פשט אין די ראשונים, אז דא דא בעצם א פשיטא איז מען פושט געווען די שאלה, זיי לערנען ניין, א פשט איז אז וואס? אז די גמרא בלייבט בספק, ווייל אויב די גמרא בלייבט בספק, בעצם איז דא דא, בעצם וואס ס'קומט אויס איז דא דא א מחלוקת פון רמב ם און פון רמב ם און ראש, צו ביי ספק הוכחת נזיקין גייט מען לחומרא צו נישט, אזוי דארף אויסקומען, יא? איז די די גרא מסביר אין סעיף י ח, א פשט אין די רמב ם איז אז די רמב ם איז לשיטתו ווי די רמב ם פסק'נט אז ביי יעדע ספק הוכחת נזיקין פסק'נט די רמב ם לחומרא, אזוי ווי ס'מבואר אין רמב ם הלכה י ג לגבי קיבוץ וריבוץ, מיר זעהן מארגן וואס דאס מיינט, אין שולחן ערוך איז אין סעיף ג', און די גאון חזן ציבור אין סעיף ג', נאכאמאל דארטן אז די רמב ם איז לשיטתו ביי אלע ספיקות, אז א ספיקות פון נזקי שכנים איז האלט די רמב ם א ספק פון הוכחת נזיקין אנשטאט די גייט מען לחומרא, אזוי איז אויך משמע אין הגהות מיימוני, איז על כל פנים לויט דעם קומט אויס אז די רמב ם און די ראש קריגן זיך ארום צו בספק הוכחת נזיקין, בספק הוכחת נזיקין, צו מען גייט לחומרא צו מען גייט לקולא, די שאלה נאר וואס איז יסוד המחלוקת, וואס? איז נישט קיין מוציא מחמירא? דאס איז די שאלה, שאלת אבות, לכאורה וואס איז פשט דערפון, וואס איז פשט אין יסוד המחלוקת, אבער אזוי קומט אויס, איך זאג נאר אז איך זאג נאר, לויט די ערשטע וועג, די וועג פון די מגיד משנה, די וועג פון די מגיד משנה און אנדערע אחרונים, און אנדערע ראשונים האבן געשמועסט, איז געווען אז די רמב ם איז בכלל נישט קיין מחלוקת, די מחלוקת איז דא דא צו מ'האט דא פושט געווען די שאלה צו נישט, און ממילא לויט דעם, די פשט אין די רמב ם איז א פסק בתורת ודאי, אבער די וועג ווי די גאון לערנט אפ, און אויך משמע הגהות מיימוני, אז ניין, אז די רמב ם איז אויך מסכים ס'בלייבט א ספק, נאר דא די יסודות'דיגע מחלוקת, צו בספק הוכחת נזיקין צו מ'גייט לחומרא צו נישט, שאלה נאר וואס די ביאור המחלוקת. און די גאון אין סעיף י ח, די גאון אין סעיף י ח איז די אמת איז, די אמת איז, א רגע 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 איז די שאלה וואס די יסוד המחלוקת, און לכאורה אויבן אויף, אויבן אויף ווי רבי עקיבא אייגער אין קונטרס נזיקין פון רבי עקיבא אייגער, און אזוי אויך רבי ברוך בער אין ברכת שמואל אין סימן ט ו, זענען ביידע עומד אויף די נקודה, זיי טענה'ן אז לכאורה איז זייער שווער פשט אין די ראש. וואס איז פשט אין די ראש? פשט פשט אין די ראש איז, די רוב האלט, די ראש האלט אז ספק הוכחת נזיקין גייט מען לקולא. אבער לכאורה איז נישט קיין ספק ממון, ווייל ספק ממון נארמאל מיינט אז ס'דא א ספק אויף די געלט וועמען ס'באלאנגט, יא? איז ממילא אויף אזא זאך פאסט צו זאגן אז מ'גייט לקולא המוציא עליו הראיה, אבער דא איז דאך א ספק אין איסור פון מזיק, יא? און לכאורה אויב אזוי וואלט געדארפט זיין א ספק איסור לחומרא, דאס איז די שאלה וואס ר' עקיבא אייגער. אויב דו האלטסט אז איך האב נישט אויסגערעדט ביז צום סוף זאל מען מיר פרעגן, אויב נישט וואס מיינט איך גיי נישט אויסרעדן דא. איז על כל פנים די שאלה איז א פשוטע שאלה, די שאלה איז לכאורה. די שאלה וואס רבי עקיבא אייגער און די ברוך בער רעדן דאך די שאלה איז אז לכאורה איז נישט קיין ספק ממון, ווייל דא איז נישט קיין ספק אויף די ממון וועם די ממון איז, ס'איז א ספק צו צו די האסט דא צו די ספק אין איסור מזיק, און לכאורה אויב אזוי וואלט געדארפט זיין די דין א ספק איסורא לחומרא, ממילא וואס איז פשט, אנדערע ווערטער די שיטת הרמב ם איז זייער גוט, די שאלה איז וואס איז פשט אין די שיטת הראש, דאס איז בעצם די שאלה, יא? איז די אמת איז אז די גאון אין סעיף ג' איז מסביר, ער האט א פשט, אבער דאס איז שוין א חידוש'דיגע פשט, באלד וועט צוריק קומען צו דעם פשט, אפשר קען מען עס יא אביסל מער מסביר זיין locally דא, אבער ער איז מסביר אז בעצם איז דא דא א יסודות'דיגע מחלוקת די ראש און די רמב ם, די רמב ם האלט אז, ער איז מסביר, די לשון די גאון איז, וויבאלד מן התורה איז אסור איז נזיקין אסור, ממילא גייט מען לחומרא, ווייל ס'איז א ספק איסור מזיק. ממילא גייט מען לחומרא. בדעת הראש זאגט די גאון, איין מינוט, בדעת הראש זאגט די גאון, אז אפילו נזיקין איז אסור מן התורה, אבער וויבאלד למעשה איז עס מילי דממונא, וויבאלד למעשה איז עס מילי דממונא, גייט מען לקולא. און ער זאגט אז בעצם איז דא דא א יסודות'דיגע מחלוקת ראשונים, ביי ספק בכור כיוצא בו, צו מען גייט לחומרא צו נישט, צו מען גייט לקולא, דהיינו איז דא א יסודות'דיגע מחלוקת, צו ביי יעדע מצוה וואס איז וואס איז involved אין ממונות, צו מ'איז עס דן ווי א ספק איסור, צו מ'איז דן ווי א ספק ממון. אזוי זאגט די גאון, דא שטעלט צו די זעלבע שאלה לגבי אבידה וועט זיין די שאלה, ס'איז א מצוה וואס איז נוגע פון ממונות וויאזוי מ'איז עס דן. איך וועל באלד מסביר זיין אביסל מער וואס די גאון מיינט, אבער אזוי איז די גאון מסביר, אבער דאס איז א מחודש'דיגע פשט פון די גאון, יא. למעשה די בעצם די ווערטער פון די גאון איז אביסל שווער, די גאון זאגט אז נזיקין איז דאורייתא, פשטות דאס איז דווקא מזיק ממש איז דאורייתא, אבער הרחקת נזיקין איז נישט מער ווי דרבנן, אזוי האט מען שוין געשמועסט כמה פעמים, אין די פתיחה און ווי מפרש אין די לשון בעל המאור בנצ ד פרק, רבינו תם ספר הישר און נאך, און אפילו מזיק גמור איז די שיטה פון די קרית ספר אז ס'איז נישט אסור מן התורה, מ'האט שוין געשמועסט דאס אין די הקדמה צו בבא קמא, טור סימן אנפאנג סימן שע ח, די סטייפלער אין בבא קמא סימן א', אבער כמובן הרחקת נזיקין לכאורה בפשטות איז אוודאי נישט מער ווי דרבנן, יא מילא וואס פשט אין די גאון? אין די גאון איז משמע אז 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 לכולי עלמא איז איסור דאורייתא, איז איז אבער בפשטות דארף מען לערנען אז די גאון מיינט נישט צו זאגן דאס, די גאון מיינט צו זאגן אז ער מיינט צו זאגן ווייל די עיקר איסור מזיק איז דאורייתא לויט די גאון, איז די גאון האלט אפילו ביי הרחקת נזיקין וואס די חכמים האבן איז נאר דין דין דרבנן, און אוודאי האבן געשמועסט אז די יסוד הרחקת נזיקין איז נישט מזיק'דיגע דין, אבער די פשט איז הרחקת נזיקין איז די שכנות איז מחייב, אבער וואס איז די גדר הדברים, די בעקיטש וואס מ'האט אנגעטון איז אז כאילו מ'האט געזאגט אז אז מ'וועט אים יא מחייב זיין אלס מזיק. מ'וועט יא מחייב זיין אלס מזיק, דאס איז די גדר, מ'מוז נישט מאכן אזוי די גדר, אבער א שטיקל זעט מען פון דעם אז לויט די ראשונים וואס האלטן אז אויב מ'האט. אויב מ'גייט קענען פאדערן אויף ער זאל צאלן פיצויים, זאל מען צאלן אויף די היזק, זעט מען אז עס ווערט יא אנגעקוקט אביסל ווי א מזיק למעשה, האט מען שוין גערעדט דערפון אז ס'קען זיין מחלוקת ראשונים וויאזוי מ'איז מגדיר, נאר אוודאי די געדאנק איז שכנות, בשעת ס'בלייבט יעצט ווי א אייגענע זאך שכנות, אדער מ'טוט עס אן מיט א בעקיטשע פון הלכות היזק יא, עס אריינצולייגן אין די כללים פון היזק וואס מ'האט נארמאל, וואס אפילו בצד הלכות היזק אליינס וואלט נישט געדארפט זיין דער דין, אבער דאס איז דין מדרבנן. די גאון האט אזוי געהאלטן, ממילא האלט ער אז וויבאלד וויבאלד למעשה האט מען עס די חכמים בעצם די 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 מדרבנן ווערט עס גערעכנט פאר א מזיק, ממילא וואלט מען געדארפט דן זיין ווי א ספק דאורייתא, יא. אבער די פשט אין די רא"ש איז, די רא"ש קען זאגן, די רא"ש האלט נישט אזוי, די רא"ש האלט אז הרחקת נזיקין איז נישט מער ווי דרבנן, ממילא איז ספיקא לקולא אזוי ווי יעדע ספק דרבנן לקולא. אבער למעשה איז ווען מען קוקט אריין אין רשב"א און אין רא און אין נאך ראשונים שפעטער אויף כ' עמוד ב', מארגנדיגע סוגיא, כיבוד וריבית, איז משמע נישט אזוי, משמע אז די טעם לויט די רא"ש איז ווייל ספיקא לקולא ווייל ספק ממונות דינן לקולא. און משמע וואס? אז די פשט איז אז דא הייסט בכלל נישט קיין ספק איסור, ס'הייסט נאר א ספק ממון, די שאלה איז וואס איז פשט? ס'איז א מזל געווען פיין, א מזל געווען אז וואס אז דא הייסט איז טאקע א ספק איסור, דו מעגסט נישט גיין, מעגסט נישט, האסט א ספק צו דו מעגסט עס טון צו נישט, בסדר, אבער האלט די רא"ש אז ס'איז א ספק איסור דרבנן, גייט מען לקולא. אבער אבער אין די ראשונים איז משמע נישט, ראשונים משמע לויט די רא"ש איז בכלל נישט קיין ספק איסור, ס'איז נאר א ספק ממון. לכאורה וואס איז פשט דערפון? לכאורה אין הכי נמי די גאון איז א חידוש אז מען קוקט עס אן ווי א ספק איסור דאורייתא, אבער יא דאס איז די שאלה, יא. שאלה וואס איז פשט דערפון? וואס זאג איך אז דא איז נישטא קיין ספק איסור בכלל? דאס איז די שאלה. איז אויף דעם איז דא א שטיקל אין ר' ברוך בער אין סימן ט"ו און סימן ט"ז און אזוי אין ר' זיין איידעם ר' ראובן איז מאריך אין דעם אין סימן ח' און טאקע דארט איז ר' ברוך בער זאגט איך האב עס מציע געווען פאר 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 ר' חיים האב איך מציע געווען די ווארט, ר' חיים האט געהאט א טענה אויף דעם א קשיא לקשיא אבער נאכדעם האט ר' חיים געמיינט דאורייתא'דיגע יסוד און און איך וויל עס איבער זאגן וויאזוי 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 זיי זאגן עס. און נאך וויל איך עס אביסל מער מסביר זיין אויף וואס באמת האבן זיי האבן זיי עולה געווען דא אויף זייער זייער א חשוב'ע הבחנה וואס אין וואס אין וואס אין די אין די אין די אין די אין די אין די משפט הכללי פון די גאנצע וועלט איז דא דא אסאך אסאך משפטנים וואס זענען עומד אויף די אויף די אויף די הבחנה, ס'איז א וויכטיגע הבחנה בכלל אביסל מער אריינצוגיין אביסל מער זיך מתעמק זיין אין דעם, און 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 בעצם די הבחנה בעצם איז ר' ברוך בער עולה, פארשטייט זיך ר' ברוך בער זאגט אין זיין נוסח. אונז האבן זיי אביסל פרובירט צו זאגן אביסל אן אנדערע נוסח, יא? אבער קודם די געדאנק וואס ר' ברוך בער זאגט. איז בעצם וואס ר' ברוך בער זאגט איז, ר' ברוך בער טענה'ט אז פשט איז הרחקת נזיקין, וואס דאס איז די נושא פון אונזער פרק, פרק לא יחבור, יא? איז בעצם זאגט ער האט בכלל נישט קיין שייכות צו די דין פון ממון המזיק, יא? ווייל ס'האט נאך געשמועסט, ס'האט נישט קיין שייכות צו די דין פון ממון המזיק מיט אלע ביאורים וואס מ'האט מסביר געווען, אבער וואס דען? ס'איז א תקנה דרבנן מהלכות שכנים. ממילא זאגט ר' ברוך בער אז קען זיין אפילו די רבנן האבן נישט מתקן געווען אז ס'דא א איסור פון מזיק בכלל, זיי האבן נאר מתקן געווען די פשט איז אז א חובת הרחקה, ר' ברוך בער זאגט זיי האבן געגעבן א זכות ממון פאר די ניזק אז ער קען תובע זיין זיי אלס מרחיק, יא, אבער דאס איז די גאנצע, ס'האט נישט האט נישט קיין שום שייכות מיט איסור, זיי געבן א זכות תביעה אויף די ניזק אז ער קען גיין תובע זיין פון די מזיק א תביעת הרחקה, יא דאס האבן זיי געגעבן, ממילא ביי אזוי איז ביי ספק גייט מען לקולא ווייל ס'איז א ספק ממון, ס'איז א ספק ממון, ס'איז בכלל נישט קיין ספק איסור, ס'איז קיינמאל נישט קיין איסור'דיגע דין, ס'איז קיינמאל נישט קיין מזיק'דיגע דין. וואס א מזיק'דיגע דין איז דא א איסור איסור צו יענעם מזיק זיין, ממילא דא ממילא האסטו א בעצם א שאלה צו דיין duty איז צו דארפסט גיין אפ צו דו האסט א צו דארפסט מרחיק זיין צו נישט, דאס איז נישט קיין ספק איסור, דא בעצם די גאנצע זאך וואס זיי האבן געגעבן איז אז זיי האבן געגעבן א זכות תביעה א זכות תביעה פאר די א זכות תביעה פאר די ניזק האבן זיי געגעבן א זכות תביעה צו קענען גיין פאדערן פון דיך א חובת הרחקה, דאס איז די גאנצע וואס איז דא דא, ממילא איז. און ממילא איז וועגן דעם איז איז דאס איז פשט אין די שיטת הרא"ש וואס די רא"ש האלט אז וואס אז דא הייסט עס א ספק ממון לקולא, נישט ווייל די רא"ש האלט אז די גאנצע איסור נאר א איסור דרבנן ווייל מדרבנן איז מען פריער געגאנגען, נאר פשט איז בעצם דא נישטא קיין איסור בכלל. איז די הבחנה וואס ר' ברוך בער מאכט, און זייער שיין ר' ברוך בער זאגט אז ער האט עס מציע געווען פאר ר' חיים, ר' חיים האט יא געזאגט נישט געזאגט, ער דינגט ער גייט ארום וויאזוי ר' חיים האט זיך באצויגן צו די זאך, איז באמת אז אויב מען זאל עס גיין אינטערפרעטעיטן אביסל מתרגם זיין די ברך שמואל אין מער א מער א ליגעל א ליגעל לענגוויטש אין די ליגעל לענגוויטש יא איז בעצם זייער זייער אינטערעסאנטע שמועס ווייל בעצם און מיר זענען אונז זענען אביסל מאריך זיין וועגן דעם אבער קודם ארויסברענגען די יסוד איז בעצם נאר א מקום צו קענען רעדן פון א יסוד וואס איז אסאך איז אסאך מער יסודות'דיג ווי די פלאץ אליינס אבער עס איז זייער שיין ווי ר' ברוך בער איז עולה אויף די הבחנה וואס איז א חשוב'ע הבחנה וואס בעצם מ'קען זאגן אין א געוויסע מין וועג איז אין די אין די משפט הכללי איז עס איז בעצם די לעצטע ראבערט קאווערט און אפאר אנדערע מ'וועט באלד זעהן זיי זענען בעצם די וואס האבן עולה געווען אויף די הבחנה און ס'איז דא אסאך אינטערעסאנטע זאגט רולינגס און זאכן סיי אין אמעריקע און אנדערע פלעצער אין די וועלט בנוגע די נושאים און בעצם בעצם כבר קדמו ר' ברוך בער און ברך שמואל אין אין ליטא אינדערהיים מיט די יסוד אבער ס'איז א שטארקע אין הכי נמי קענסט טאקע זעהן וויאזוי ווען ער זאגט עס פאר רבי חיים. אז ער איז זיך מתקשה אביסל, ווייל ער קומט מער פון די אנאליטישע חלק צו טענה'ן אז ס'דא צוויי זאכן, אן עכט אריינגיין אין פארוואס אזוי ווי, דאס איז די פראבלעם אסאך מאל, ווען מ'גייט נישט אריין אין פארוואס, איז עס אזוי ווי, אקעי, שטייט דא איז א דין אזוי, אקעי, אבער, אבער. ווען דו האסט אסאך מאל די ליגעל לענגוויטש איז עס אסאך שטערקער געזאגט, ס'איז אסאך מער א יסודות'דיגע, א מער א יסוד מוסר צו די נקודה, דאס פרוביר איך, וויל איך אביסל צו, אביסל עס מסביר זיין. און די פשט אזוי, די פשט איז אז בעצם, בעצם איז איז קודם בקיצור נאכדעם וועל איך גיין מער מער מרחיב זיין, אקעי? בעצם ס'איז דא, בעצם די עומק וואס עס שטייט דא עכט, די קוועסטשן איז, די קוועסטשן באמת איז, וואס איז די קוועסטשן? וואס איז די שאלה? די שאלה באמת איז, און די און איז בעצם דא דא א שאלה צו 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 די דין פון ר' בער רעדט יעצט רעדט יעצט בנוגע הרחקת נזיקין, לאמיר לייגן הרחקת נזיקין אין די זייט, באלד וועלן מיר רעדן פון הרחקת נזיקין, לאמיר רעדן הרחקת נזיקין איז די דוגמא וואס ר' בער ברענגט אריין לגבי די שאלה וואס מ'רעדט יעצט, יא? וואס ר' בער האט יעצט געטענה'ט זיין טענה, אבער לאמיר יעצט נישט, לאמיר אוועקגיין א רגע פון הרחקת נזיקין און רעדן רעדן מער ברייט בכלל. בעצם איז דא דא א בעצם א שאלה וואס מ'קען דן זיין ביי אלע מיני פלעצער, מ'זאגט אז איינער איז שולדיג פאר יענעם געלט, איינער האט א חיוב פאר יענעם געלט, איינער איז חייב פאר יענעם געלט, באט מ'קען דן זיין ביי יעדע פלאץ בפרטיות אדער בכלליות, אוודאי איז נישט מסתבר צו דן זיין בכלליות, אוודאי איז מסתבר אז יעדע יעדע על כל פנים סארט מין קאוז וואס איז מחייב געלט דארף מען דן זיין עקסטער די מיני קאוזעס, און בעצם דא דא א קוועשאן איז צו ווען צו צו ווען מ'זאגט אז אז ער איז חייב איז די פשט איז איז בעצם דא דא א כלל ווערט אנגערופן א כלל התנהגות, ס'איז א ביהעיוויערל רול, א ביהעיוויערל רול, אז דו ביסט מחויב פאר יענעם צו צאלן געלט, אדער דו ביסט מחויב דאס צו טון פאר יענעם, יא, דאס איז איין, דאס איז איין צד עס אנצוקוקען, אדער די פשט איז אז דא איז נישט דא קיין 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 כלל התנהגות, יא, כלל מיינט א רול, נישט דא קיין רול, נישט דא קיין הלכה פון התנהגות צו ביהעיוון, וואס דען, דא איז דא בעצם א כלל הכרעה, א כלל הכרעה מיינט צו זאגן, וואס מ'נוצט נארמאל מיינט, אז ס'איז א רול בעצם פאר פאר דער וואס דארף מכריע זיין, יא, וואס די מציאות הדברים איז, נישט וואס דיין ביהעיוויער איז, יא, וואס בעצם קומט צו זיין, יא, אבער נישט וואס דיין ביהעיוויער דארף זיין, שוין מסביר זיין וואס איך מיין, יא, און און דא, און דאס איז זייער א טיפע שאלה צו דן זיין יעדעס מאל מ'זאגט איינער איז חייב, יא, דהיינו, למשל, לאמיר ארויסברענגען למשל, איך וועל געבן א דוגמא, זייער א גרינגע דוגמא וואס מ'קען עס כאפן, וואס יעדער איינער פארשטייט לכאורה וואס די פסק דארף דארט זיין, יא. לאמיר זאגן איך ווייס איך ווייס א מענטש עפנט אויף א א קען פון קאוק, ער עפנט אויף א קען מיט קאוק יא, און עפנט עס אויף און מאכט און עפנט אויף די וויאזוי הייסט נאך די זאך די שטיקל דארט? וויאזוי הייסט די שטיקל? פאפ די קען, נו. פאפ די קען יא, אבער עפעס עפעס א נאמען האט עס, באט למעשה און ער איז געווארן ניזוק דורך דעם, ער איז געווארן ניזוק דורך דעם, איז על כל פנים אין געוויסע סטעיטס אין געוויסע זאכן איז קען מען גיין קען ער גיין אריינגעבן א קלעים אויף קאקע קאלע, אז אדער פעפסי יא איז אז זיי זאלן אז זיי זאלן דארפן באצאלן פאר די דעמעדזשעס דעמעדזשעס ער מאכט יא יעצט אבער דאס איז פשוט פאר אונז יא אז קאקע קאלע איך רעד יעצט אן אריין גיין וויאזוי מען קען עס אינפארסן אבער עס איז זיכער פאר אונז אז קאקע קאלע איז נישט האט נישט קיין איז נישט דא דא איז נישט דא קיין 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 כלל התנהגות ס'איז דא נישט דא קיין פשט איז דא נישט דא קיין חובה וואס ליגט אויף קאקע קאלע צו גיין אויפזוכן וועלכע מענטשן זענען געווארן ניזוק פון זייערע קענס, יא, לכאורה אויב ס'איז פשט איז אין א געוויסע וועג, לאמיר זאגן קאקע קאלע ווייסט איינער איז געווארן ניזוק, אבער יענער איז נישט געקומען מאכן א קלעים, איז איז קאקע קאלע בעצם מחויב, בעצם מחויב, יא, יעצט וואס מיינט מחויב? ווען ס'איז א רעלידזשעס סיסטעם איז זייער שטארק, חיוב מיינט ער איז מחויב, ער איז מחויב צו גאט, יא, און אבער אפילו ס'איז נישט קיין רעלידזשעס סיסטעם איז ער מחויב אלס די מוסר איז מחייב, אדער על כל פנים די וועליוס וואס אונז האבן אין די סאסייעטי איז זיך מחייב, ס'קען זיין אמאל אז די קאורט וועט עס גיין אינפארסן די חיוב, אבער על כל פנים די פוינט איז, יעדער פארשטייט אז קאקע קאלע איז נישט מחויב כל זמן יענער מאכט נישט קיין קלעים, וואס בעיסיקלי אין אנדערע ווערטער וואס ער זאגט איז אז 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 ס'איז נישט קיין כלל התנהגות, ס'איז נישט קיין רול פון אז פון ביהעיוויער, יא, ס'איז מער א רול פון הכרעה, פשט איז זאל מען דן זיין דא איז בעצם דא א חיוב, יא, איז בעצם דא א חיוב, יא, פשט איז בעצם חיוב מיינט אז דו האסט א פאוער, דו האסט א כח אז דו קענסט מאכן א קלעים, דאס איז בעצם די געדאנק, ס'איז בעצם בעצם וואס די משפטנים וואס בעצם וואס די משפטנים זענען אויפגעקומען איז געווען צו כאפן די הבחנה אז ווען מ'זאגט איינער איז חייב מוז נישט מיינען אז מיינט צו זאגן איז אז דאס פאדערט א חובת התנהגות פון דער וואס כאילו פון אים קען מען יעצט גיין ארויסנעמען געלט, אז ער בעצם האט א מאראלישע חיוב צו א רעליזשעס חיוב צו וכו' וכו' אז ער דארף באצאלן. ניין, נאר נאר ס'מוז נישט מיינען, ס'קען זיין חייב מיינט נישט מער ווי דיסקרייבן די עצם מצב. דא דא דא, אזוי, לאמיר עס ארויסברענגען, די אמת איז ר' שמעון אין שערי יושר, ר' שמעון אין שערי יושר איז ר' שמעון מסביר דעם, ר' שמעון בעצם שערי יושר האט א שיינע שטיקל וועגן וועגן די נושא, ר' שמעון זאגט דארט אזוי, ר' שמעון זאגט אז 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 אז. רבי שמעון שערי יושר שער ה' פרק ב' און ער מסביר די סוגיא פון פריעת בעל חוב מצוה. רבי שמעון זאגט זייער שיין, רבי שמעון זאגט אז. אז בעצם זאגט רבי שמעון אז ווען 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 שטייט אין הלכה זאגט ער אז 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 חייב, אז מ'איז מחייב געלט, אז מחייב געלט, יא? אויף א געוויסע אופן איז מען מחייב פאר יענעם געלט. איז קלערט רבי שמעון צו חייב מיינט דא, וואס מיינט די טערם חייב? צו חייב מיינט דא אז דעאנטאלאגיע, דעאנטאלאגיע מיינט זיך דענט, בעצם איך איך איז מיין נוסח, ער זאגט נישט דער נוסח. חייב מיינט דא אז דעאנטאלאגיע מיינט צו זאגן דענט איז מלשון חובה, יא? דו האסט א חיוב, ס'ליגט א חיוב אויף די מענטש, אזוי ווי למשל מ'וועט צושטעלן די משנה אין סוכה, רבי אליעזר זאגט ארבע עשרה סעודות, פערצן סעודות, חייב אדם לאכול בסוכה, אחת ביום ואחת בלילה, יא, ער מוז גיין עסן אין סוכה אחת ביום ואחת בלילה, יא? אדער ניין, אז די פשט איז חייב קען מיינען אז ס'איז נישט מער ווי א דעסקריפשאן, א דעסקריפשאן, אזוי ווי מ'זאגט אויף וואס, יענער איז שולדיג פאר יענעם הונדערט דאלער, קען דאס מיינט זאגן, מ'דעסקרייבט א פעקט, יענער האט א זכות ממון פון יענעם הונדערט דאלער, יא? ס'מיינט אבער נישט זאגן אז יענער יעצט האט יעצט א חיוב אז זיין ביהעיוויער דארף זיין ער דארף יעצט גיין געבן פאר יענעם הונדערט דאלער, דאס זאגט עס נישט, יא? סא אוודאי וואס מיינט זאגן אז יענער איז שולדיג פאר יענעם געלט? ס'דעסקרייבט א מצב, א פאקט, איך האב ביי דיך א זכות ממון, דהיינו איך קען גיין פון דיך תובע זיין, איך קען מאכן אז איך מאך תפיסה פון דיך האב איך געכאפט א חוב וואס איז דא, אבער ס'זאגט דאך נישט וויאזוי דיין אז אז די פשט איז ווען איך זאג אז יענער איז יענעם שולדיג געלט, יא? מ'קען עס אנרופן אזא מין נוסח, ס'דא חייב ס'דא חיוב. חיוב מיינט אז איך האב א חיוב, ס'איז נישט נאר דא אז אז די מצב הדברים איז ביסט חייב געלט, נאר וויאזוי איך האב א חיוב, איך דארף אזוי ביהעיוון, יא? מה שאין כן, ס'ליגט אויף די מענטש. איין מינוט, ניין, כ'וועל שוין מסביר וואס עס גייט מיט הופעת פשט, הופעת פשט דארף מען נישט שטימען איבעראל, אבער כ'וועל שוין מסביר וואס עס גייט מיט דעם, אויב דו ווילסט פרעגן אויף די שאלה, איין מינוט נאר. מה שאין כן, מה שאין כן וואס הייסט נאך, חייב מיינט, חייב איז מתאר די עצם זאך, ס'איז מתאר די עצם דברים, חייב רעדט נישט צו די מענטש, חייב רעדט פון די חפצא, ס'איז דא א חיוב ממון, ס'מיינט נאך, חיוב ממון מיינט אז אז דו גייסט עס קלעימען, קלעימסט עפעס, יא, קענסט נישט קומען, ס'זאגט נישט אז די אפשן, חיוב ממון איז מתאר די פאקט, ס'איז דא תורת המשפטים זאגט אז יענער האט ביי יענעם א זכות ממון, יעצט וואס ווען דו האסט ביי יענעם א זכות ממון, יא, און דאס מיינט צו זאגן אז איך וועל גיין צו קאורט און עס ארויסנעמען, אז איך קען ארויסנעמען, אבער ס'מיינט נישט זאגן אז יענער האט יעצט א ביהעיוויערל רול, יא, אז ער דארף עס טון. רבי שמעון איז מסביר דאס מיינט פנויות בחוב מצוה. פנויות בחוב מצוה זאגט רבי שמעון אזוי, נישט די פשט זאגט ער בעצם זאגט ער די חוב קומט פון תורת המשפטים זאגט רבי שמעון, און רבי שמעון זאגט אז וואס אז אפילו א קטן וואס בארגט וואס בארגט פון יענעם געלט איז אוודאי תורת המשפטים זאגט אז ס'נישט קיין חילוק קטן צו גדול זאגט ער תורת המשפטים זאגט רבי שמעון אז בעצם נישט יעצט אריינגיין אין רבי שמעון'ס שמועס תורת המשפטים אבער בעצם יא תורת המשפטים בעצם זאגט יעדער פארשטייט אז גענומען פון מיר געלט האב איך ביי דיר געלט יא דאס איז פשוט יא דאס איז פשוט. אבער דאס רעדט נישט צו דעם מענטש, דאס איז מתאר די עצם ריעליטי, די עצם ריעליטי איז איך האב ביי דיך א זכות ממון. זאגט אבער רבי שמעון, פנויות בחוב מצוה מיינט דאס רעדט שוין צו דעם מענטש, זאגט פאר דעם מענטש וויאזוי דארף זיין דיין ביהעיוויער, דאס איז דאס רעדט שוין א רעלידזשעס מצוה, למשל זאגט ער ביי א קטן איז נישט דא די זאך, יא, אבער זאגט רבי שמעון וואס איז רעלעווענט, ס'איז רעלעווענט זאגט רבי שמעון אוודאי זאגט ער אויב איך וועל גיין כאפן פון די קטן, אדער קען אפילו זיין איך וועל גיין צו די בית דין זאגן צווינגטס ארויס פון יענעם געלט, ווייל די בית דין זאגט רבי שמעון א מורא'דיגע חידוש, איז געמאכט להציל עושק מיד עושקו, עושק בידי עושקו איז דא, נאר וואס דען אויף די קטן ליגט נישט קיין פנויות בחוב מצוה, איז רבי שמעון בעצם איז שוין עומד אויף די הבחנה אסאך טיפער ווי רבי ברוך בער אין א געוויסע סארט מין וועג, רבי שמעון זאגט עס מיט אסאך רבי שמעון זאגט אויך מער בקיצור דאס אבער ער זאגט ער זאגט מער אביסל די פארוואס ער מסביר אז בעצם ס'איז דא אן הגדרה צו רעדן ווען דו רעדסט פון א זאך ווען דו ביסט מתאר די עצם מצב הדברים אבער דו רעדסט נישט פון דעם מענטש. דאס הייסט מען רעדט נישט פון די מטיל זיין די חובה אויף די מענטש, יא מענטש מטיל די חובה אויף די מענטש, נאר בעצם וואס בעצם וואס בעצם וואס אונז טוהן מיר דא איז אז וואס אז אונז זענען מתאר, נישט איך זאג אז דו האסט א חיוב צו באצאלן יא, איז נאר וואס דען מען רעדט אויף די עצם זאך צו דא דא בעצם א זכות ממון, דאס מיינט נאכנישט זאגן מען רעדט נאכנישט וויאזוי די מענטש דארף ביהעיוון, נאר א זאך ווען מען רעדט אויף די מענטש, יא מען רעדט אויף די זאך פון די מענטש, יא דאס איז די עצם מיינט דאס מיינט דאס מיינט דאס מיינט וואס מ'האט גערופן חיוב און נישט חייב אזוי ווי יא, סאו בעצם בעצם. איז בעצם די שאלה איז זייער אינטערעסאנט, ס'איז זייער אינטערעסאנט וואס טייטש אזוי אז מ'קען ארום גיין אסאך פלעצער רעדן דערפון, און מענטשן האבן אנדערע פלעצער ווען מער מער רעדן פון נאך אנדערע פלעצער, למשל למשל ס'איז דא א נתיבות, נתיבות נעמט אן א חשיבות שטארקער הייסט למשל שוחד, שוחד, נתיבות נעמט אן אז שוחד איז אויך אזוי ווי ריבית, אז בעצם מצד חושן משפט איז בעצם חל די חל די שוחד, און ער זאגט, נתיבות זאגט. אז דאס אז די דיין האט צוריק געגעבן די שוחד איז נאר דו ביסט תובע. אז אין אנדערע ווערטער ער קוקט עס נישט אן ווי א ביהעיוויערל רול אז ער דארף צוריק געבן די שוחד. אז ער נתיבות זאגט שוין אויך די הבחנה אז ס'איז דא אמאל חיובי ממון וואס למשל ביי מזיק איז קלאר פאר אונז אז אונז נעמען אן דא א איסור להזיק דהיינו ס'איז נישט נאר ס'איז נישט יא דאס אז אז ס'איז נישט נאר וואס אז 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 אויב ביסט מזיק איז איז האסטו געטון א עוולה פשט איז דו האסט א איסור צו מזיק זיין אבער למשל ביי שוחד. שוחט, אזוי נעמט אן די נתיבות, איך געב א דוגמא ווי די נתיבות נעמט אן אזא זאך. יעצט בעצם, אין א געוויסע סארט מין זאך קען מען זאגן אז בדרך כלל, בדרך כלל איז דאס א, די הבחנה, איך וויל געבן א דוגמא, איך וויל נאר געבן א דוגמא, בדרך כלל די הבחנה פון די צוויי וועגן, מען זאגט נישט, איך זאג נישט ברוך, איך האב יעצט געוויזן א פאל פון שוחט, יא, און איך האב נאך פעלער וואס איך קען ווייזן די הלכה נעמט אן אז ס'איז נישט קיין ביהעיוויער רולס, נאר וואס דען, ס'איז קלארע הכרעה, וואס מיינט צו זאגן, ס'איז די רולס וואס זענען נאר מתאר די מצב ענינים, אז דא איז דא תורת המשפטים, וואס ס'זאגט נאכנישט אז די חובה וואס איז מוטל אויף די אדם, וואס בדרך כלל מיינט עס די רעלידזשעס חובה אדער די די מוסר'דיגע חובה וואס ליגט אויף די מענטש, די מאראלישע חובה וואס ליגט אויף די מענטש, אבער אבער למעשה, מ'קען עס זען אין א געוויסע סארט וועג, מ'קען זאגן בדרך כלל אין א געוויסע סארט וועג, די רוח הדברים נארמאל איז אז אין די משפט הכללי וועלן זיי ענדערשער טרייען נארמאל צו זאגן אויף זאכן אז חובה מיינט נישט צו זאגן אז ס'איז דא א חובה אויף די מענטש, און ס'איז מער, חובה מיינט מער נישט מער ווי דעסקרייבן די רייט, יא, וואס אין די מונחים פון האפעלד מיינט עס נישט דוטי, ווייל לויט אים דארף זיין קארעלעישאן דוטי מיט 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 רייטס, יא, לויט אים וועט עס מיינען פאוער, פאוער, פאוער מיינט אז איך האב א כח, פאוער, כ'וויל נישט יעצט אריינגיין אין די טשארט, איך וויל נאר זאגן האסט געפרעגט אבער אזוי איז די טשארט, באט למעשה ס'גייט נישט מיט כח, און רבי שמעון זאגט ממש די ווערטער, רבי שמעון זאגט אז אפילו אן פריצות בכל מצוה האב איך די כח, זאגט ער גאנץ איך האב די כח, די כח, יא, שטייט אויס האט אייביג צוגעשטעלט די טשארט פון האפעלד צו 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 די נקודה, ועל כל פנים למעשה איז איז אבער אין א געוויסע וועג קען מען זאגן אז בדרך כלל בדרך כלל זייער אסאך פלעצער די רוח הדברים נארמאל איז אז אז אין די הלכה בדרך כלל די רוח הדברים איז מער אז חובה מיינט טאקע חובה מען מיינט טאקע חובה אבער אין משפט הכללי ניין אז ס'מיינט מער מתאר צו זיין די עצם ענינים למשל יא לאמיך געבן א דוגמא למשל איך געב א דוגמא לאמיר זאגן געבן איין דוגמא איין מינוט נאר איך געב א דוגמא פון א קעיס יא. איך געב איין דוגמא פון א קעיס, איך קען געבן פול מיט קעיס, אבער איך געב איין דוגמא פון א קעיס פשוט פאר אינטערעסאנטקייט, יא. לאמיר זאגן, אין די לאו איז אנגענומען, די אמעריקאנער לאו איז אנגענומען, איז אז אז ווען ווען א ווען א ווען א ווען א אויב למשל איינער וואס זיצט אין תפיסה, א אינמעיט, יא, ווערט ווערט נחשד מיט א געוויסע סארט מין עובר זיין אויף א געוויסע מין אויף א געוויסע לאו, ער האט געטון נאך א נייע פשע חוץ פון די פשע וואס ער וואס ער זיצט אין תפיסה, יא, איז אנגענומען די לאו איז וואס? אז. אז אז ער האט די זכות צו גיין צו קענען גיין ערשיינען אין פראנט פון די די דזשוריס אזוי ווי יא די דזשוריס יא, און ער האט א זכות צו ערשיינען מיט ציווילע קליידער מיט ציווילע קליידער יא, אז ער האט נישט ווייל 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 פשט איז כדי צו מונע זיין א דעה קדומה יא א פרעדזשודיסד דעה אויף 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 אים פון די אלע פון די דזשוריס יא וואס וועלן וואס וואס וועלן זיין מושפע מושפע לרעה ווען זיי זעען אז דער מענטש גייט אנגעטון מיט מיט די קליידער פון א פריזענער, יא, איז איז למעשה די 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 סופרים קאורט, די סופרים קאורט האט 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 קובע געווען, יא, האט אוועקגעשטעלט, האט אוועקגעשטעלט, יא, אין 1976, אז די זכות, די רייט צו קענען ערשיינען מיט ציווילע קליידער איז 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 מותנה, ס'איז בתנאי אז די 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 פריזענער איז תובע אויף די רייט, ער איז תובע אויף די רייט, יא, אויב למשל ער האט זיך מתרשל געווען און נישט תובע געווען די רייט, קען מען יעצט נישט מבטל זיין די הכרעה וואס מ'האט געגעבן, וואס ס'קען זיין ס'איז לרעתו למשל, ער קען נישט קלעימען, דו האסט געדארפט עס גיין תובע זיין, יא, ווייל די חובה פון די. די פשט איז אז די חובה, די דוטי פון די פון די סופרים קאורט אדער די קאורט, נישט סופרים קאורט, פון די קאורט איז צו מבטיח זיין אז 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 ער זאל קענען גיין מיט ציווילע קליידער, איז אבער בתנאי אז אז ער פאדערט זיין רעכט, ער פאדערט זיין רעכט, אז ער פאדערט זיין רעכט נאר דעמאלטס איז דא דאס, יא? שוין. איז למעשה מצד שני, מ'קען נישט זאגן די הלכה איז ממש אותו דין אותו אבער זייער ענליך צו דעם, מצד שני, איז די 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 אונז ווייסן דאך אז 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 די רמב ם פסק'נט אין הלכות סנהדרין פרק כ א, זאגט די רמב ם אזוי, מצות עשה לשפוט השופט בצדק שנאמר בצדק תשפוט עמיתך, איזה צדק משפט, זה השואת שני בעלי דינים בכל דבר, שני בעלי דינים שהיה אחד מהם מלובש בגדים יקרים, והשני מלובש בגדים בזויין, איז אומר למכובד או הלבישהו כמותך עד שתדון עמו, או לבש כמותו עד שתשבון ואחר כך אחר כך תעמדו בדין, יא, דהיינו, איז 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 די באקאנטע גרויסע משפטן איז געהייסן ראבערט קאווער וואס איז געווען א תלמיד חכם אפילו, יא, האט שוין געשמועסט אמאל, ער איז ער איז ער איז געווען יונג אבער ווען עס האט געהייסן אז ער גייט זיין ער גייט זיין אזוי ווי די די ערשטע, כ'ווייס נישט, ער איז נישט די ערשטע איד, אבער ער גייט אויך, ער איז געווען א איד אז ער גייט אויך זיין פון די, ער גייט זיין אין די, אין די, איינע פון די, סופרים קאורט דזשאסטיסעס, יא, איז בעצם וואס ראבערט קאווער טענה'ט אזוי, ער טענה'ט אז וואס, אז בעצם. ווען די ווען די ווען ווען מען קוקט אריין אין רמב ם זעט מען אז די חובה די רייט יא איז איז בעצם איז רעדט מען צו די דיין יא אין אנדערע ווערטער אז די חובה זאגט מען פאר די דיין אזוי דארף אויסזען אין דין תורה, עס איז בכלל נישט תלוי מיט די ריקוועסט פון די עני, יא, די רמב ם רעדט צו די דיינים, עס איז בכלל נישט תלוי אין די ריקוועסט פון די עני, יא, און אפילו אויב די צד העני וועט נישט תובע זיין צו גיין מיט די זעלבע בגד, יא, איז נאך אלץ די חובה פון די דיין צו מאכן זיכער אז צו מאכן זיכער אז וואס אז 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 ביידע גייען גייען אנגעטון די זעלבע, יא, און אין אנדערע ווערטער, ער נוצט אלס דוגמא, איך גיי נישט זאגן מען קען זיך אפשר דינגען אויף די דוגמא, איך וויל נאר ארויסברענגען די דוגמא פון א זאך וואס דאס איז א דוגמא וואס וואס ער נוצט אז אנדערש אז די אמעריקאנער לאו למשל יא לייגט עס אראפ אינגאנצן ס'איז תלוי מיט די בעלי דינים זענען תובע מה שאין כן אז מה שאין כן מה שאין כן די הלכה קוקט עס אן אנדערש און בעיסיקלי וואס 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 די געדאנק איז וואס וואס די געדאנק איז מיר האבן שוין אמאל גערעדט אז אנדערש אין די הלכה איז פון אין די הלכה אין די אין די אין בכלל די משפט הכללי בדרך כלל די הלכה איז רעדט אייביג אין א צורה פון דלי, פון חובות, יא, לא תרצח, לא תגנוב, יא, אנדערש ווי אין די קאמאן לאו אבער נארמאל רעדט מען מער פון רייטס, מען זאגט א מענטש האט א רייט א רעכט צו לעבן, א מענטש האט א רעכט צו דעם, א מענטש האט א רעכט צו דעם, פארשטייט זיך בדרך כלל איז איינס איז איז קארעלעיט די צווייטע, יא, ווען איך זאג אז וואס אז דו האסט א דוטי מיך נישט צו הרג'ענען מיינט אז איך האב א רייט צו לעבן, איך האב א רייט צו לעבן מיינט דאס איז א דוטי מיך נישט צו הרג'ענען, יא, סאו בעצם האט מען געפרעגט אמאל וואס איז די נפקא מינה, האט מען געזאגט ס'איז יא, האט מען געשמועסט אסאך מאל ס'איז יא דא א נפקא מינה, ס'איז דא א נפקא מינה ווי אזוי מען הייבט אן. וואס וואס איז די וועג מען הייבט אן? אויב מען הייבט אן פון א וועג פון דוטי צו מען הייבט אן א וועג פון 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 רייטס יא פון זכותים יא חובות ווערסעס זכותים יא סאו די פוינט איז אז בדרך כלל די וואס הייבן אן מיט א מיט א וועג פון חובה בדרך כלל אזוי האב איך געזאגט למשל דא וועלן זיי מער אנקוקן זאכן אז זענען בעצם בתור חובה בתור וואס ס'ליגט אויף די מענטש מ'האט דיך ארויפגעלייגט ווי דו דארפסט בעהעוון און דו דו דארפסט מאכן זיכער אז אז דו טארסט נישט יענעם מזיק זיין, דו דארפסט מאכן זיכער דו דארפסט יענעם באצאלן, ריגארדלעס נישט צו יענער פיקט אויף זיין זכות צו נישט. פארשטייט זיך אטאמאטיש מיינט יענער האט א זכות, אבער אויב מען הייבט אן מיט חובה, מה שאין כן אויב מען הייבט אן מיט זכות, בדרך כלל די פשט איז, איז עס, אוודאי איך האב א חובה, נאר וויפיל יענער וועט תובע זיין זיין זכות, אבער וויפיל וויפיל יענער נישט תובע זיין זכות, האב איך נישט די חובה, יא האב איך נישט די חובה. למשל די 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 למשל למשל ביי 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 חוב איז דא א שאלה א גרויסע מחלוקת אחרונים מיט קצות מיט אנדערע צו וויפיל א מענטש קומט נישט תובע זיין די חוב צו איך האב בעצם א חיוב צוריק צו צאלן די חוב. דארט דארט ווערט אויך געקלערט די שאלה דארט אויך דא בעצם די די הבחנה פון די צוויי צדדים פון די זאך. סאו ס'דא נאך אסאך פלעצער וואס מ'קען דן זיין די שאלה שוין א צווייטע מאל. באט בעצם צוריק צו צוריק צו ביי אונזער סוגיא דאס איז בעצם די געדאנק פון ר' ברוך בער וואס ר' ברוך בער דא ביי אונז רעדט מען נישט פון תשלומין, דא רעדט מען פון די חיוב הרחקה, אבער בעצם די קוועשאן איז, וואס בעצם דאס איז עומד אין די שאלה, איז די פשט איז אז וואס, אז די דינים פון הרחקה איז, זאגט מען אז די פשט איז אז אז ס'איז כללי התנהגות, טייטש דיין ביהעיווער, דו האסט א זאך וואס ליגט אויף דיך, ס'האט גארנישט צוטון מיט יענעם, לאמיר זאגן יענער ווייסט נישט, יא, בעצם איך וועל זאגן ווי די שאלה איז זייער שטארק, יא, למשל איינע פון די שאלות איז, א מענטש מאכט א עקסידענט צו ער דארף לייגן א צעטל, ער דארף לייגן א צעטל פאר יענעם צו נישט, דאס איז איינע פון די שאלות, יעצט ביי עקסידענט, ביי עקסידענט איז די לאו רעדט ספעשל ארויס עקסטער. אז ביי עקסידענט לייגן א צעטל איז דא משפטנים זענען מדייק פון די לאו און משמע סתם חיוב איז נישט דווקא ביי עקסידענט ווייל ס'איז זייער רגיל ס'איז ממש אזוי ווי ממש אזוי ווי מ'לערנט ווען מ'לערנט הלכה אזוי ממש איז דא די גאנצע נידון אויף די נושא און ס'איז א חלק פון די ברייטע שאלה יא סאו איך זאג איז אז בעצם די קוועשאן איז דא ביי אונז למשל אונז רעדן מיר יעצט אדער שטעלט מען אוועק אז וואס איז הרחקת נזיקין די הרחקת נזיקין די פשט איז אז ס'איז בעצם מ'לייגט עס ארויף אויף דיך ס'ליגט א חובה אויף דיך און ווי דו דארפסט דיך אויפפירן. פארשטייט זיך אויב איז א איד איז דא א רעלידזשעס חוב און אויב און אויב ס'איז א און אויב ס'איז א גוי איז קען זיין ס'איז דא א מסורה'דיגע חוב אדער א זאך וואס די סאסייעטי עקספעקט פון א מענטש אזוי זיך אויפצופירן אז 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 דו אז דו אז דו זאלסט נישט זאלסט מרחיק זיין דיינע זאקן פון יענעם יא מרחיק זיין די זאקן פון יענעם כ'מיין עס איז ריגארדלעס צו יענער ווייסט צו ווייסט נישט ער ווייסט נישט ס'ליגט דאס איז דיין דוטי צו טון יא און ממילא אויב אזוי אויב ס'דארף זיין א ספק יא וואלט מען וואלט איז קומט דאך אויס אז אויב ס'איז א ספק איז א ספק איסור ס'איז א שאלה פון א ספק איסור. די שאלה פון א ספק ביהעיוויער, א ספק ביהעיוויער, די הלכה איז אויב ס'רירט אן דאורייתא, דארף מען גיין לחומרא, און דא קען זיין אפילו ס'נישט דאורייתא, האט מען געשמועסט פון די גמ', אבער די שורש איז, די חכמים האבן מתקן געווען כאילו מדרבנן אריינצוגיין אין מזיק, וואלסט געדארפט גיין לחומרא, דאס איז די ביאור וואס די גמ' מסביר אין די רמב ם, יא? אבער זאגט ר' ברוך בער אבער די ראש האט געלערנט ניין, אז דא איז בכלל נישט קיין ביהעיוויער רולס, בכלל נישט קיין שאלה פון ביהעיוויער, בעצם וואס מ'זאגט איז סך הכל מ'דיסקרייבט א פאקט, מ'דיסקרייבט א מציאות הדברים, מציאות הדברים איז אז יענער האט פאוער צו קענען תובע זיין א זכות, אבער איך זאג נישט אז דו האסט א דוטי, דיין ביהעיוויער דארף זיין אז דו דארפסט דיך גיין מרחיק זיין, יענער. קען אז יענער קומט צו קאורט אדער יענער קומט צו בית דין וועט מען אים געבן א סעד, א סעד מיינט מען וועט אים זאגן, און און איך געדענק נישט ווי מ'רופט עס אן אמעריקע, עס ווערט אנגערופן אבער בעצם ווען איך האב א קלעים אויף דיך יא, וועט וועט מען זאגן אז דו האסט רעכט אז דו קענסט קומען אין בית דין און בית דין וועט ענפארסן און בית דין וועט זאגן אז אז דו קענסט תובע זיין דאס אפילו בעצם יענער טוט עס מתוך שלו, באט דו קענסט תובע דו האסט פאוער צו קענען באגרעניצן יענעמ'ס שימוש וואס האט מיט זיין זכות מצד רכוש שכנים האסטו האסטו די פאוער און ממילא אבער ווילאנג מ'בעט נישט ווילאנג מ'בעט נישט יא איך האב נישט בעצם קיין חיוב מ'רעדט נישט קיין שאלה פון מיין חוב וואס ליגט אויף די מענטש ס'נישט קיין שאלה פון מיין ביהעיוויער ס'איז בעצם איז א שאלה פון ממונות ממילא אז ס'איז בעצם א שאלה פון ממונות איז ממילא ווי אזוי זאגט די רא"ש ס'איז בכלל נישט קיין שאלה פון איסור ס'איז מעיקרא זאגט די רא"ש אז וואס ווי די רשב"א זאגט ס'איז בעצם א ספק ממונות ספק ממונות גייט מען לקולא יא דאס איז די עומק בעצם אין די אין די אין די אין די וואס? די לשון לא יחקור ווייזט נישט אויף אים. אין הכי נמי, אין א געוויסע וועג די לשון לא יחקור ווייזט אויף אים, אבער אין הכי נמי ס'מיינט צו זאגן יענער קען פאדערן לא יחקור, אין הכי נמי, נישט וואס צו רעדן אז די לשון לא יחקור איז נישט אזוי משמע, דאס איז טאקע א גרויסע חידוש טאקע וויאזוי, אבער דאס איז, די אמת איז. איך קלער די שאלה דווקא דא, כ'האב בכלל נישט געזאגט בעצם בכלל, אבער אין הכי נמי רבך ב. די אמת איז, אין א געוויסע סארט מין וועג קען מען זאגן, וואס איז די כלל, ווען זאגט מען אזוי ווען זאגט מען אזוי, אין א געוויסע סארט מין וועג קען מען זאגן אז מען דארף קוקן יעדע פלאץ עקסטער פארשטייט זיך אליינס, בדרך כלל ביי פלעצער וואס וואס אונז זוכן מיר איז מער ווי סתם צו יענעם דערשרעקן, צו יענעם צו מאכן דעטערענט, צו יענעם דערשרעקן, אדער סתם מען זוכט סתם אזוי אינדערויסענדיגע זאכן, מענטשן לעבן גוט צוזאמען, פלעצער מען זוכט מער מען זאגט צדק מתקן, כ'מיין זאגן קארעקטיוו דזשאסטיס, יא, און איז אסאך מן די פלעצער בדרך כלל ווען מען זאגן אז ס'מאכט סענס אז מ'לייגט בעצם א חוב אויף די מענטש, ווייל בעצם ווילאנג האסט נישט געטון איז דא א עוולה וואס געשעט, מה שאין כן פלעצער וואס איך זוך נישט בעצם צו קארעקטן דזשאסטיס, נאר אמאל זוך איך עס פשוט צו יענעם דעטערן אדער צו יענעם אנווארענען אדער איך זוך אנדערע סיבות, און דארט איז מסתבר מער אז מ'האט געגעבן א כח, אז מ'האט געגעבן די פאוער, אבער עס איז נישט פשט אז מ'געבט בעצם א כח, אבער מ'געבט בעצם א חיוב וואס ליגט אויף די מענטש, א אנטראפאלאגישע זאך אויף די מענטש וואס די מענטש דארף טון. און ממילא, צוריק צו דא ביי אונז, איז גראדע גאנץ געשמאק, ווייל פשט איז ביי שכנים, האבן מיר געשמועסט, איז מסתבר, דא איז נישט עפעס א דזשאסטיס וואס דארפסט פאררעכטן, נאר בעצם מצד הלכות מזיק האבן מיר געשמועסט אני עושה בתוך שלי, יא? ממילא זאגט ר' בער בצדק, אזא מין זאך, מסתבר, סך הכל מ'האט געגעבן א כח, האסט א כח, אז בית דין גייט אויסשטרעקן א סעד ועזר צו דיך ווען דו גייסט תובע זיין אז יענער זאל גיין מרחיק זיין, אבער אז יענער האט נישט שום די רעכט צו גיין עס מאכן, אבער צו זאגן אז וואס עס ליגט א חיוב אויף די מענטש, יא, דאס איז שוין, דאס איז שוין, דאס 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 זאגט ר' ברוך בער, כ'בין מדעת הרא"ש, דער רא"ש האט געהאלטן אז ס'איז נישט אזוי. פנים איז איך נאר געוואלט ממחיש זיין אמאל ווען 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 ר' ברוך בער רעדט אין א שפראך וואס איז זייער מוטשענדיגע שפראך, זייער א מוטשענדיגע שפראך, די וועג ווי ער זיך מתקשר איז אליינס ארויסצוהאבן די גדר, אבער באמת איז אז איך זאג היינט איז דא אסאך, מען זאגט אסאך אין די ליטערטשור פון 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 דזשוריספרודענס אויף די זאכן, איז דא זייער שטארק איז עולה די הבחנה, וואס בעצם מ'קען זאגן זיי זענען שוין קדמון צו די צו די הבחנה. אקעי, פיין, דאס איז געווען בנוגע די נקודה. נו, וואס קען מען נאך? וואס איך האב געשריבן וואס מ'גייט רעדן. שיעורים, שיעורים, נו. אה, אקעי, מיר רעדן א מינוט וועגן די שיעורים א מינוט צוויי, נאכדעם גייען מיר אין טומאה טהרה אפאר מינוט. דא איז נישט שווער די קשיא וואס מ'פרעגט דארט, קומט אן עפעס נישט שווער. כ'האב נישט גערעדט דא, דא בעצם אויף די גאנצע פרק בעצם, יא. די פרק איז נישט שווער. אקעי, לאז רעדן. למעשה אזוי, למעשה איז אז ווען מ'קוקט אריין אין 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 די משניות בעיקר אין פרק לא יחפור, יא, וואס בעצם די משניות, איך וויל ארויסברענגען געוויסע נקודות, איך האב פריער געזאגט, ס'איז דא נאך א סיבה וואס ס'הייסט בעצם ספק ממונות, מ'קען זאגן, א געוויסע וועג קען זיין דאס איז די עומק אין די גאון, אבער די אנדערע וועג ספק ממונות איז בעצם, שוין געשמועסט, אז בעצם ווען ווען איך זאג פאר יענעם, ווען איך זאג פאר יענעם אז דו מוזט דיך מרחיק זיין, אדער מוזט דיך נישט מרחיק זיין, בעצם בין איך יעצט מגדיר ממונות, ווייל בעצם בין איך, ווייל בעצם איז דא א טענה, איך בין דאך עושה בתוך שלי. בסדר, איז טאקע נישטא קיין הלכות מזיק, אבער וואס איז יא? וואס איז יא דא? אויב איז נישטא קיין הלכות מזיק, וואס איז יא דא? ס'איז דא הלכות קנין. הלכות קנין מיינט ווייל אלס א שכן געשמועסט ביסטו א שטיקל שותף, ממילא באגרעניצט זיך בעצם דיין קנין. סאו בעצם וואס מ'רעדט יעצט, רעדט מען עכט אריין יעצט אין ממונות. אונז האמיר יעצט מגדיר, ווייל מ'זאל טראכטן, מ'זאל טראכטן אין א געוויסע סארט מין וועג, קומט אויס אז למשל אז אז אז. ווען ווען איך זאג אז וואס אז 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 יענע למשל לויט רבי יוסי ס'הייסט רבי יוסי זאגט אז וואס אז אז א אדם עושה בתוך שלו בעצם ס'טוט עושה בתוך שלו למעשה קומט אויס אז למעשה אנדערוועלט ס'איז יענעמ'ס קרקע יענער למשל קען ביז יעצט פארקויפן פאר הונדרעט דאלער יעצט וועט ער נישט קענען פארקויפן פאר הונדרעט דאלער ווייל למעשה די שרשים פון דיין בוים גייען אריינגיין און למעשה די גמרא רבי יוסי איז מודה בגירא דיליה אבער באופן ס'הייסט נישט גירא דיליה מיט אן קיין מקומו איז האלט רבי יוסי מ'קען עס טון איי דו מאכסט דאך ווייניגער מיין וועליו סאו בעצם וואס איך וויל ארויסברענגען איז. אז די שאלה פון רבי יוסי און די שאלה פון די חכמים ווען מען רעדט צו ס'איז יא דא הרחקה איז נישט קיין הרחקה, איז בעצם א שאלה, ניין, לויט רבי יוסי איז נישטא אזא טענה, וויבאלד איך קען טון וואס איך וויל בתוך שלי, איז דאס נישט עכט דיין וועליו פון דיין פעלד. אונז זעמיר יעצט דן בעצם מגדיר זיין דיין קנין און מגדיר זיין מיין קנין, יא, הלכות שכנים ליגט אין הלכות קנין, יא, הלכות שכנים ליגט נישט אין הלכות נזיקין, עס ליגט אין הלכות קנין, יא, ס'איז בעצם קומט מגדיר זיין וואס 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 וועלכע איז מיינס וועלכע איז דיינס בעצם, יא, ס'איז בעצם איז אויך א געוויסע סארט מין ספק ממון, אקעי, יעצט למעשה די די מען קוקט אריין אין די משנה אין די משנה'ס לגבי די שיעורי הרחקה, שטייט אין די משנה אזוי, די ערשטע משנה האט מען געזען לא יחפה אדם בבור סמוך לבורו של חברו אלא אם כן הרחיק ממקושו של חברו שלושה טפחים, מרחיקין את הריחים שלושה מן השכב שהן ארבעה מן הרחב, איז געווען די ערשטע משנה, צווייטע משנה גייט זיין שפעטער לא יעמוד אדם תנור בתוך הבית אלא אם כן יש לגביו ארבע אמות, און דארט איז שיעור פון ארבע אמות, די נעקסטע משנה משנה ד', מי שכותל סמוך לכותל של חברו לא יסמוך לכותל האחר אלא אם כן הרחיק ממנו ארבע אמות, די נעקסטע משנה שפעטער איז מרחיקין את הסולם מן השובך ארבע אמות, מרחיקין את השובך מן העיר חמישים אמה, מרחיקין את האילן מן העיר 25 אמה, לא יתן אדם אילן סמוך לחבירו לשדה חברו אלא אם כן הרחיק ממנו ארבע אמות, מרחיקין שלושה טפחים של עכת המחרישה, אילן שנוטה לרשות הרבים קוצץ לפני שהגמל עובר ברכבו, יא, איז למעשה ברוחבו, למעשה קומט אויס אז וואס? חזל האבן אוועק געשטעלט שיעורים, חזל האבן אוועק געשטעלט שיעורים, די שאלה איז פון ווי האבן חזל געלערנט די אלע שיעורים, ווי האבן חזל געוואוסט די אלע שיעורים, ווי האבן זיי גענומען די אלע שיעורים, יא, די תירוץ איז, ס'איז פשוט אזוי, אז חזל, אזוי איז די פשטות, אז חזל האבן זיך פארלאזט אויף בעצם אז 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 ס'איז געווען געווען געהעריגע מסורות אין יעדע פלאץ ווי זיי האבן געוואוינט איז געווען געהעריגע מסורות פון מענטשן וואס האבן זיך אויסגעקענט מיט אגריקולטשער וויאזוי זאכן ארבעטן יא, ס'איז געווען מומחים אויף דעם, און חזל האבן געפרעגט מומחים וואס זאגט עטץ וויפיל וויפיל דארף זיין אזא זאך יא, ווייל מען זעט עס איז זייער האבן געשמועסט מען זעט זייער אינטערעסאנט אז בעצם ס'איז ממש גאר ענדליך כמעט יעדע זאך ממש מיט די שיעורים, איך רעד מיט די שיעורים מיט די שיעורים וואס יולינוס פון אשקלון וואס בעצם ער האט געשריבן זיין זיין זאך האט ער געשריבן אין די פיפט סענטשערי, דאס איז אביסל נאך די משנה, אבער די דארף פארשטיין אין די צייטן פון די משנה, די די חילוק פון די דור פון די פאר הונדערט יאר פון ווען די צייטן פון די משנה צו די צו די פיפט סענטשערי איז זייער ווייניג, ווייל ביי אונז איז יעדע יאר א נייע זאך, אבער דארט ממש די די לייף סטייל איז געווען כמעט די זעלבע לייף סטייל, יא, איז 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 בעצם ממש רוב שיעורים וואס ער געבט איז ממש די שיעורים וואס שטייט ביי אונז, די זעלבע אמות, די זעלבע טפחים, די זעלבע זאך, יא, און אזוי אויך אויך איז אין די ראמען לאוס, גייעס וואס ער ברענגט אראפ די ראמען לאו אויף די נושא, איז זייער ענליכע שיעורים, מורא'דיג ענליכע שיעורים, און בפשטות האבן זיי זיך געלערנט פון די וואס זענען געווען בקיאים אין אגריקולטשור און אזעלכע זאכן אין די אין די סביבה, און מען האט זיך געלערנט אלע פון די זעלבע סאורס, און בעצם לכאורה מיין איך אז דאס איז בעצם די עומק פון די גמרא אין מסכת שבת דף פ"ה עמוד א', אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, מאי דכתיב לא תסיג גבול ראשונים, גבול אשר גבלו ראשונים, גבול שגבלו ראשונים לא תסיג, מאי גבלו ראשונים, וועלכע איז גבלו ראשונים? אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, מאי דכתיב אלו בני שעיר החורי יושבי הארץ, אטו כולי עלמא יושבי רקיע נינהו, אלא וואס איז יושבי הארץ, וואס דען איז געווען יושבי רקיע, אלא שהיו בקיאים בישובה של הארץ, שהיו אומרים מלא קנה זה לזית מלא קנה זה לגפנים, חזל זאגן קלאר אז זיי האבן געהאט וויקיפידיע, אזוי ווי דו זאגסט, חזל זאגן קלאר אז זיי האבן זיך פארלאזט, זיי זיך מסתמך געווען, ממש א בפירוש'ע גמרא, אז זיי האבן זיך מסתמך געווען בעצם אויף די מדידות פון די בקיאים פון די יושבי הארץ, יא, פון די יושבי הארץ, יא, און ממילא אויף דעם זאגט, אויף דעם איז טאקע זייער אינטערעסאנט אז מ'זעט ס'איז זייער ענליך טאקע האבן געשמועסט די שיעורים איבעראל, יא. יעצט די שאלה איז, וואס איך וויל בעיקר ארויסברענגען איז, און בעצם ס'איז מער א ברייטערע שמועס, אבער ס'האט, ס'איז, מ'קען אסאך מרחיב זיין אויף דעם, אבער אונז וועלן רעדן יעצט מער בקיצור, און אפשר אפשר א צווייטע מאל מער רעדן מער די עמקות אין דעם, איז בעצם וואס מ'קען זען אין עטליכע פלעצער אין שס, איז דא דא א שאלה, די שאלה צו חזל זענען אויך רגיש און זענען אפן צו דעם אז ס'איז דא שינויים אין די ריאליטי, און ס'איז דא נישט שינויים אין די וועג. א מינוט, וואס מיינסטו רעד איך עס יעצט דערפון, נו? איז דא שינויים אין די ריאליטי און ממילא, אדער אמאל שינויים אין אנדערע פלעצער, אין אנדערע פלעצער, אדער איז דא שינויים וואס איז חל במשך הדורות איז דא אמאל שינויים, יא, און צו און ממילא און אסאך מאל איז דארף זיך טוישן די דין וואס איז געשטאנען בעצם אין די משנה, דאס איז בעצם די קוועשן, יא? ווייל דארף פארשטיין, ס'איז דא א קושי, ס'איז דא א קושי ווען מ'דארף גיין, ס'איז דא א קושי, ס'איז דא א געוויסע מין מערב זיין וואס מ'טוט ווען מ'זאגט מ'גייט נישט ווי א משנה. דאס איז די פאקט, אזוי ווי יעדע לאו, זאגן יעדע לאו סיסטעם האט געשמועסט די זאך, ס'איז נישט דווקא ביי דא. נישט ווייל די לאו סיסטעם זאגט איך ווייס אז זיכער יענע דין איז געזאגט געווארן עד סוף כל הדורות. ס'האט נישט צו טון. מ'האט שוין געשמועסט כמה מאל, ס'דא א וועג, ס'דא א וועג פון לענגווידזש וויאזוי מ'דילט מיט טשעינדזשעס, יא. די שאלה איז וויפיל, ווי ווייט זענען חזל געווען רגיש צו די טשעינדזשעס, יא. ווי ווייט זענען זיי רגיש צו די טשעינדזשעס. איז למעשה אז מ'קוקט קען מען זען עטליכע מקורות, יא, פון ביי אונז, איך רעד ספעציעל ביי אונז אין די פרק, וואס מ'זעט אז. אז חזל, די שיעורי הרחקה וואס חזל האבן געגעבן דורך חזל האבן געשמועסט וויבאלד ס'איז נישט נקבע געווארן באופן סתם, סתם א שיעור, מ'דארף געבן א שיעור, מ'האט געמאכט א שיעור, נאר וואס דען, ס'איז בעצם א א פרוט פון בעצם פון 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 א ריכטיגע שאצונג, יא, פון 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 וואס וואס איז וואס וואס דורך שאצערס שגבלו הראשונים וואס האבן זיך אויסגעקענט מיט די. די אופי פון די לעבן מיט די אלע תנאים פון די זמן און די מקום, ממילא האבן חזל פארשטאנען בפשטות אז במקום אחר אדער בזמן אחר דארף ווערן נקבע אנדערע מידות, אנדערע מידות, ווי זעט מען עס? קודם כל אין די משנה האט מען געזען אז וואס אז מען דארף מרחיק זיין די זרעים און די מחרישה פון די כותל, און וואס האט מען געלערנט די גמרא ביי אונז היינט אין דף י"ט, די גמרא זאגט ותיפוק ליה משום זרעים, וואס דארף מען דערמאנען דין הרחקה פון די מחרישה, די מחרישה איז נאר הכנה פאר די זריעה וואס איז מפורש אין די משנה. אז ענטפערט די גמרא ניין אז וואס אז ס'איז דא איז דא א חידוש דווקא בחרישה ווייל מ'רעדט דא ווען מ'איז חורש פאר אילנות אויף דעם האט די גמרא געהאט א קשיא אז לכאורה תיפוק ליה משום מיא ווייל אויב איז דא אילנות דארף מען דאך האבן וואסער צו קענען משקה זיין די אילנות דעם ענטפערט די גמרא תנא בארץ ישראל קאים א תנא איז עומד אין ארץ ישראל יא קאים אדער קאי דכתיב למטר השמים תשתה מים. דהיינו, אז די פשט איז די אינהאלט פון די משנה און די וועג ווי די משנה איז געווארן עדיטעד דארף מען פארשטיין לויט די ריעליטי וואס די משנה איז נתהווה געווארן, וואס די התהוות המשנה איז דאך בעצם אין ארץ ישראל, און ממילא איז וועגן דעם איז די איז די איז די איז די איז די וועגן דעם איז וואס איז איז די דין פון די משנה איז דווקא אין ארץ ישראל, אבער אין בבל וועט טאקע זיין אנדערש, יא דאס איז בעצם וואס די גמרא זאגט אז אין בבל וועט טאקע זיין אנדערש, און פארשטייט זיך ס'איז אינטערעסאנט די זאך ווייל וויפיל אונז זאגן מיר אז די גמרא איז דא אויף צו די ריעליטי, וואסערע מין זאך איז דאס אז פונקט אין די פלאץ ברענגט מען ראיות פון פסוקים? פסוקים איז דאך אסאך פאר, וואסערע מין ראיות צו ברענגען פון פסוקים? מען זעט אבער חזל אסאך מאל ווען זיי ווילן אויסלערנען ריעליטי לערנען זיי ארויס פון פסוקים, זיי האבן געהאט דאס אין די גמרא אין גיטין דף ו' ווי מען לערנט ארויס אז אז בבל איז בצפון ארץ ישראל וואס שטייט וואס שטייט דארט ויאמר ה' אלי מצפון תפתח הרעה אז מען לערנט ארויס ריעליטי פון פסוקים אבער על כל פנים איז אינטערעסאנט פונקט אין די פלאץ אבער וויאזוי זאל זיין, מען זעט אין די גמרא, די גמרא איז אויף אז ס'דא שינויים אין דעם, די משנה למשל איז מחייב משנה ב' מעמיס זיין די תנור בעליה און צו מאכן מתקן זיין די מרזיבה אונטן דעם זיין א דיקקייט פון דריי טפחים און אונטן די כירה זאל זיין א דיקקייט פון א טפח, די גמרא זאגט אין דף כ', מארגן וועלן זען אז והתניא אונז האבן געלערנט בתנור ארבעה בכירה שלושה, ענטפערט די גמרא כי תניא ההיא בדנחתומים אז אונזער תנור איז אזוי ווי א ככר פון נחתומים דמי. ניין, די גמרא ווייסט צו מחלק זיין אפילו אז אז דאס. שפעטער אין די משנה שטייט אז ביי אוצר של יין האט מען מתיר געווען צו מאכן אונטן דעם, האט שוין נעכטן געלערנט די חרנית של נחתומים ושל צבעים, ברענגט די גמרא די ברייתא, די ברייתא זאגט, תנא אונז האבן געלערנט אז וואס? אז ביין התירו מפני שמשביחו, ולא ברפת בקר מפני שמסריחו. איז רב יוסף זאגט אז וואס איז דא א חילוק, רב יוסף דארט עומד, זאגט רב יוסף אז ס'דא א חילוק וועלכע סארט מין וויין, זמן, וויין פון די זמן המשנה, און וויין פון זיין צייט, אמר רב יוסף האי חמרא דידן, אפילו שרגא נמי קשיא ליה, דהיינו ער פארשטייט אז דא א חילוק פון די ריעליטי פון זיין זמן צו די זמן המשנה לגבי די וויין, אזוי האט מען געזען דף כ"ו, די גמרא ברענגט די ברייתא אז מ'דארף מרחיק זיין די גפנים פיר אמות פון די שדה לצורך עבודת הכרם, זאגט די גמרא תנא ארבע אמות שעמדו לעבודת הכרם, זאגט שמואל לא שנו אלא בארץ ישראל, אבל בבבל שתי אמות. בבל איז רש"י מסביר ווייל אין בבל די מחרישה איז מער קצרה און ממילא איז דא א חילוק פון דארט זעט מען א חילוק שמואל איז עומד אויף א חילוק אויף די טולס, די טולס זענען אנדערע טולס יא אסאך מאל איז דא א חילוק אין די מקום, אסאך מאל איז דא א חילוק אין די זמן, אסאך מאל איז דא א חילוק אין די טולס יא ממילא אזוי טוישט זיך אויכעט טוישט זיך אויכעט די שיעורים. אזוי אויך האט די גמרא שפעטער די גמרא האט געהאט אין בבא מציעא דף ק"ז, די גמרא איז דארט דן וואס מיינט א תקרה, וואס מיינט א מחלוקת, און די גמרא איז דן ולא פליגי מר כי אתריה מר כי אתריה, די גמרא איז עומד אויף די נקודה יא איז. די אמת איז, די גאונים, וואס אונז ווייסן די גאונים האבן זיך געהאלטן ווי ממשיכים פון די אמוראים, און בעצם די מהלך די גאונים פלעגן אייביג גיין מיט די שיעורים וואס ווערט מענטשענט אין די משנה, האבן זיי געהאלטן די שיעורים די מענטשען אין די משנה טאקע נישט מוחלט, און אפילו וואס שטייט אין די גמרא איז אויך נישט מוחלט, און ס'איז בעצם עשוי להשתנות, ווייל און בעצם די אטאנאמיע אויף דעם ליגט ביד החכם, די חכם דארף פארשטיין אז אויב למשל היינט איז אנדערש די שיעורים פון די צייטן פון די גמרא וואס איז זיכער אזוי, יא, און ממילא טוישט זיך די דין, יא, אזוי שטייט קלאר אין תשובות. פון ר' מתתיהו גאון איינער פון די גאונים, ס'איז בעצם געדרוקט אין תורתן של הגאונים, און אזוי אויך שטייט אויך אין תשובות הרא"ש כלל כ"ח סימן י' בשם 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 ר' מתתיהו גאון, אין תשובות ר' עמרם גאון שטייט מדלא הוה שיעורא לכל, זאגט אויך די זעלבע יסוד די לשון פון. והא דתנן לא יחפור תנא בי צקה ותנא בו סמוך לבור ולא בור סמוך לבור, זאגט ער אבער דא איז אנדערש, דא גייט נישט אזוי ווי אין ארץ ישראל, בארץ אחרת דרפו אחריהם ועבדום מתחלחלים דארף מען מרחיק זיין אפילו עד חמישים אמה, יא, איז די גאונים זאגן עס עטליכע מאל זאגן די גאונים די יסוד, די אמת איז אז נישט נאר די גאונים, אין א געוויסע וועג אויך אין די תקופת הראשונים קען מען אויך זען איינער וואס איז דוגל אין די שיטה, און אזוי שטייט אין תשובות מהר"ם ראטענבערג, מהר"ם ראטענבערג, מהר"ם ראטענבערג די רבי פון די חכמי אשכנז, זאגט ער כל הרחקות דווקא בימיהם שהיו כתרים של לבנים, כשפסק רבינו תם לגבי בתי כסאות שלהם שהיו מגולין, אבל שלנו מכוסה אין צריך להרחיק, דא גייט אויף לקולא, אבער ער זאגט אז ס'איז דא אנדערש, די ריעליטי איז אנדערש. און למעשה איז אויך דא פון די אחרונים אין תשובות עדות ביעקב זאגט אויך אזוי אז די שיעור פון ד' אמות חכמים האבן קובע געווען אז א מרחק וואס וואס מיט דעם וואס באמצעות פון דעם קען מען זיך מגין זיין אויף אריינקומען די אור השמש איז נאר געזאגט געווארן זאגט ער ווען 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 די ווען ווען ס'איז א קליינע וואנט אבער ס'איז א הויכע וואנט איז נישט גענוג ד' אמות וכן נראה מדבריהם זאגט ער און די שיעור הרחקה ווענדט זיך יעדעס מאל אויף יעדע מצב. מצד שני דארף מען זאגן אז ס'איז דא פוסקים, דאס איז דאס איז די נקודה ארויסצוברענגען אז מצד גיסא מחד גיסא די גאונים און אזוי אויך די מהר"ם ראטענבערג האבן פארשטאנען אז פשטות אוודאי דארף זיך טוישן די זאכן יא, איז מצד שני אין אין אנדערע ראשונים איז דא א מער א פארמאליסטישע מין צוגאנג, וואס די פארמאליסטישע צוגאנג זאגט ניין כל מידת חכמים כן היא, אויב חז"ל האבן אוועק די שיעור דאס איז די שיעור, און אין אנדערע ווערטער. ס'קומט אלס א חלק צו פראטעקטן די אינסטיטושען פון די כללים און זאכן, אבער אסאך מאל גייט עס אויפן חשבון טאקע אז מ'שטעלט זיך אזוי ווי אביסל יקוב הדין את ההר, מ'גייט מיט די שיעור און שיעור דארף ווייטער זיין, יא, און איך זאג נישט די פשרה וואס דארף זיין, איך וויל נאר מציג זיין די פאר דעות וויאזוי די זאכן שטעלן זיך אויס. אין תשובות הרשב"א איז דא א תשובה אין חלק ג' סימן קנ"ו, וואס ער זאגט ד' אמות שאמרו שיעור מוחלט אמרו שכך שיערו חכמים שבכך די לו, וכל שהחזיק עד שנכנס לו אור ומעבר ד' אמות די, ואין צריך להרחיק יותר, וכן דעת רבותינו וכן עיקר, וכל שיעורי חז"ל כך הוא, במ"ם סאה הוא טובל, במ"ם סאה חסר קורטוב אינו טובל, ער האט געזאגט אז מ'דארף, די שיעורים זענען שיעורים, ס'טוישט זיך נישט מצבים און זאכן, יא, מסקנת הרשב"א איז אז די שיעור בלייבט אייביג די זעלבע שיעור, אזוי איז אויך די לשון הר"ן, די ר"ן איז די ר"ן די ר"ן ווערט געברענגט אין נימוקי יוסף בבא בתרא דף י"א עמוד ב', דמסכימי אחרונים ז"ל דמסתברא ד' אמות סגי, וסגי נמי בהאי שיעורא לכל כותל לענין שלא יפיל, און דאס איז בעצם די לשון המהרי"ל אין סימן ס"ו, איז די מהרי"ל אזוי, כל שיעורי חכמים כן הוא, כמו כל הנ"ל הרחקות דלא יחפור, אף דזימנין הוה הבלא ומתינתא טובא וזימנין מועט, אלא שיעורי חכמים דבמ"ם סגי לכל היותר. הכא נמי שיעורי חז"ל, דבד' אמות סגי לאורה בסתם בתים שאין עשוי לאור גדול, כמו אכסדרה ואספלנית וכהאי גוונא, אלא כל שיעורי חכמים כן הוא. איך דארף פארשטיין, אסאך דארף וויסן ווי איין ווי אויס. ס'קען. די סיטואשען האט זיך גאנץ געטוישט מסתבר ביי די גאונים, ווען די סיטואשען איז נישט עכט געטוישט נאר אזוי ווי אין ביטווין, אסאך מאל זאגט מען מ'גייט נישט יעדעס מאל יעדע קעיס דן זיין יא, סאו מ'דארף וויסן ווי איין ווי אויס יא, למעשה די שבות יעקב נעמט אן אזא זייער א שטארקייט אין דעם שבות יעקב אין חלק ג' סימן קנ"ט זאגט די ש"ך זאגט אזוי והא דמסיק בש"ס וכל הפוסקים דאין צריך להרחיק בכדי שלא יפיל רק ארבע אמות אף על גב דאיננו רואות לפעמים אך שיש בנינים מן הצדדים גם מגביה הכותל שכנגד מאור דקא מפיל הרבה אפילו הכי שיעורי חכמים סגי בד' אמות שלא להקפיד יותר מדאי, יא לא להקפיד יותר מדאי. דער רא"ש האט א מיטעלע שיטה, יא מצד אחד איז מהר"ם ראטענבערג גייט זייער שטארק אז ניין, ער רעכנט זיך כמעט נישט מיט די, בעצם אזוי ווי דער רמב"ם מאך א לאמיר מאכן א נייע א נייע שולחן ערוך א זאך, און מצד שני האט מען די רשב"א די פארקערטע צד, יא די חכמי ספרד, דער רא"ש איז אביסל א קאמבינעישן, דער רא"ש זאגט אזוי, דער רא"ש זאגט אין פרק אין תשובת רא"ש כלל כ"ח סימן יד אזוי, והמדקדק בפני לא יחפור, יראה ששיעורי חכמים בכל דבר ודבר הוא מה שראוי להזיק, והיכן שידוע כסף וסכום עד היכן ראוי להזיק קצבו שיעורים, והיכן שאין ידוע קצבו בכדי שלא יזיק, און דער רא"ש זאגט אז דארט וואו ס'איז לא ידוע דעמאלטס ליגט עס ביד החכמים, אויב חז"ל האבן קלאר קובע געווען א שיעור קען מען נישט אוועק גיין פון די שיעור פון חז"ל, נאר דאס איז די מהלך, אזוי ווי די מהלך פון די רא"ש אזוי איז אויך די מהלך פון די רמ"א, די רמ"א גייט מער מיט די רמ"א גייט מער מיט די מהלך, יא. איז מ'דארף עס אביסל מער מרחיב זיין אפשר מער אריינגיין אין דעם וואס איז פשט אין וואס איז פשט אין די שיטות יא מער אריינגיין אין דעם אבער איך מיין יעצט בלייבן מיט דעם מ'קען עס זעהן אפילו ביי שפעטערדיגע פוסקים איך געב א דוגמא לאמיר זאגן ווען מען ווען ווען מען דן ווען מען דן געווען די שאלה ווען זיי האבן גערעדט וועגן אז ווען מען ווען ס'איז געווען די שאלה ווען די פוסקים זענען געווען פארנומען מיט דעם מיט פערציג פופציג יאר צוריק וועגן אסר'ן צו רייכערן מיט ציגערעטלעך יא איז דעמאלטס למשל האט געזעהן די אלע לשונות פון ר' משה פיינשטיין, למשל בדבר עישון סיגאריעס ודאי מכיוון שיש חשש להתחרש מזה ומזה ראוי ליזהר אבל לומר שאיסור, זאגט ער אוודאי ראוי ליזהר אבל לומר שאיסור מאיסור סכנתא מכיוון שדשו ברבים כאיסור גמור בפרט שכמה גדולי תורה שעברו בדורנו שמעשנין ליכא איסור לפניהם. וואס דאס איז די פשט איז וואס הייסט עס איז קלאר ווען חז"ל וואלטן געווען דא וואלטן חז"ל עס גע'אסר'ט דאס איז נישט קיין ספק זיי האבן גע'אסר'ט אסאך מער מינדערוויכטיגע זאכן האבן זיי גע'אסר'ט יא ווען זיי וואלטן געהאט די ידיעות וואס? ניין, חזל האבן דאך גע'אסר'ט פיל מיט זאכן וועגן סכנה, אפילו פאר זיך אליינס. סמאוקן פאר זיך אליינס אפילו. עס האט נישט צו טון, איך וויל נאך גיין יעצט צו נקודה. חזל האבן, דער משה זאגט, איך קען דיך נישט זאגן מער, רעדן צו דיין קאנשעס, טו עס נישט. באט איך קען דיר נישט מחייב זיין אלס אלס א זאך וואס איך פארשטיי אלס ונשמרתם מאוד, יא, מדינא. נאכנישט געווען אזוי שטארק אויסגעקאכט דערמיט. בקיצור, בסדר, ס'איז נישט ריכטיג. ר' משה האט געזען די מעדיקל סטאדיס, און נאך אלץ האט ער געפילט אז ער קען נישט קובע זיין, איך געב א דוגמא, וואס ס'איז דא א סארט מין זאך, א זאך, ווייל חזל האבן נישט אוועק געשטעלט אזא איסור, ממילא אויב אזוי איז כאילו ער גייט קעגן חזל, און באמת ער גייט נישט קעגן חזל, די סטאדיס איז נאכנישט געווען קיין סטאדיס אויף דעמאלטס אויף די נושא, יעצט איז די סטאדיס אויף דעם, בלתי שום ספק חזל וואלטן עס דא גע'אסר'ט, יא. איך נעם עס אויף א צווייטע וועג, איך וויל ארויסברענגען ס'איז דא א געוויסע גישה וואס האט א פראבלעם אז אויב זיי האבן עס נישט געזאגט יא איז א ראיה נישט, אדער איך בין נישט קיין ראיה נישט אבער ער קען זיך נישט נעמען צו גיין און זאגן קלאר אז ס'איז אסור מדינא, ער פילט נישט אז ער קען עס גיין זאגן ס'איז אסור מדינא. בפשטות לויט די כללים וואס נארמאל חזל געבן אונז, חזל האבן גע'אסר'ט סאך מער זאכן וואס איז סאך ווייטער די משנה די גמרא אין הוריות אלע מיני זאכן וואס איז חזל האבן גע'אסר'ט א איסור גמור פאר מענטשן צו טון זאכן וואס איז ברענגט א סכנה וואס אונז ווייסן אפילו נישט וועלכע סכנה ס'ברענגט היינט יא, צו זאגן אויף א זאך וואס איז קלאר וואס אלע דאקטוירים זאגן ס'ברענגט א סכנה, איך איך רעד נישט קיין נישט קיין איך געב סתם א דוגמא פון א נושא יא, גיי נישט אריין יעצט אין די נושא ספעציעל אין די נושא יא, אבער מ'קען ס'איז דא נאך אזעלכע דוגמאות און זאכן, איך האב נאר געוואלט קודם אנרירן אביסל די זאך, מ'דארף עס מער אריינגיין און זען פונקטליך וואס ליגט אונטער דעם, צו וואס ליגט אונטער דעם וואס האבן ליב צו גיין מער פארמאליסטיק, צו מענטשן וואס האבן ליב צו גיין מער דן זיין די תוכן און פון וויאזוי ס'איז, ווייל אונז האבן דאך געזען וויאזוי ס'איז געווארן נקבע אשר גבלו לראשונים, יא? פארוואס זאל זיין עפעס א דין אז מ'דארף בלייבן מיט אשר גבלו לראשונים, נישט קיין פשט. אקעי דאס איז די צווייטע זאך. בנוגע טומאה טהרה מ'וועט שוין מארגן רעדן, מ'וועט אנפאנגען מארגן שפעט.